e mi sono sposata e poi l'ha già lasciato prima giorno a Pagliaretta ma non mi volevo passare passami io voglio un amore mio Cipriano Barca l'ha già voluto sempre pure quando stavo fissa là dentro lui faceva il segretario dentro all'amministrazione gli faceva pazza povere chi sta? e l'amore mio ma ho pigi, ma ropa ma ho capito e l'amore mio